Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa taala berfirman jika aku menimpakan musibah kepada seorang hamba yang mukmin lalu dia tidak mengeluhkanku kepada orang yang menziarahinya hadis ini tuan, -tuan berkaitan dengan musibah dan penyakit juga yang tadi kita dah bincang banyakkan orang ditimpakan penyakit dia sabar tapi ada satu perbezaan dia dengan hadis-hadis yang lepas apa dia hadis ini menyebutkan orang tersebut tidak mengeluh Ini galakan kita untuk tidak mengeluh apabila Allah timpakan musibah dalam tubuh kita ataupun dalam keadaan apa namanya musibah di tempa, dalam keadaan yang lain. Jika aku menimpakan musibah kepada seorang hamba yang mukmin, timpakan musibah penyakit, lalu dia tidak mengeluhkanku kepada orang yang menziarahinya. Ada orang datang berziarah, apa kabar awak, Aduh sakit sangatlah kepala saya nih. Dah berapa hari lah Allah kasih saya sakit. Maknanya kita mengeluhkan pada orang yang datang. Yang kita inginkan apa? Yang diinginkan apa? Jangan mengeluhkan perkara tersebut. Kita sabar saja. Kita bersyukur tetap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi kita bincang banyak. Fadilah apa namanya keuntungan yang kita dapat daripada penyakit tersebut. Aku akan melepaskan ikatanku. Jadi Sekarang tuan-tuan berkenaan dengan mengeluh ni sifat seorang muslim dia tak suka mengeluh sebab muslim ni kuat tuan-tuan. Dia pemuda mental dia kuat. Tak macam kita yang manja ni. Sekali lagi kan kita sudah hari-hari dapat nikmat daripada Allah, relax ya Satu hari Allah kasih cobaan terus kita bising satu dunia, ya kan? Ada seorang ulama bernama Ibrahim Al Harbi. Ibrahim Al Harbi ini murid Imam Ahmad bin Hanbal di Baghdad. Dia tuan-tuan berkata masyakautu ila ummi wala ila ukhti wala ila raati wala ila banati humman qat wajad tuha. Saya ni kata dia sejak dulu lagi, dia dulu ayah dia sudah meninggal dunia, dia anak yatim tuan-tuan tinggal sama ibu saja dan sama kakak dia yang perempuan. Dia cakap sejak dulu sejak kecil lagi saya tak pernah mengeluh kalau saya kena penyakit demam kena penyakit, jatuh sakit atau apa, tak pernah saya mengatakan mengeluh kepada emak saya, kepada kakak saya, istri saya, anak-anak saya, saya tak pernah mengeluh. Apa dia cakap? Ar-rajul huwa alladhi yudkhiluhu ghammahu ala nafsih wa yaghmu iyalah. Laki-laki yang sejati kata Ibrahim adalah orang yang tanggung sendiri kebimbangan dan kerisauan hatinya. Dia tidak ingin menyusahkan orang lain. Wah, hebatnya tuan-tuan. Kadang kita kan kalau cerita sama emak kita satu masalah, emak kita terbawa-bawa sampai berhari-hari tuan-tuan. Ingat terus masalah kita. Padahal kita sudah selesai lah masalah tu. Kita satu hari datang mak lagi susah lah namanya, tak punya duit lah susah nak apa namanya, tak punya duit hari ini emak kita pikir terus padahal esok kita sudah dapat duit tapi kita tak cerita emak kita berbulan-bulan pikir tentang kita padahal kita sudah happy-happy dah betul tak? Ini yang tak baik Kita cerita kepada ibu bapa, Ibu bapa kita pening Karena kita dia bantu pun tak boleh Tapi pening saja Lagi bagus kita simpan sendiri Betul tak? Simpan sendiri tak payahlah Masalah saya pegang sendiri Saya punya kaedah macam tu Kalau saya dapat kebaikan Berita gembira saya share Bagi ke ibu bapa saya Biar mereka gembira juga Tapi kalau punya kesusahan Saya simpan sendirilah Buat apalah dia tahu Haa dia tahu pun tak boleh bantu kita Cuma pening kepala saja tak apa Susah saya simpan sendiri Tapi kebaikan kita bagi-bagi kepada ibu bapa kita Ini sifat seorang mukmin. Jangan suka mengeluh dalam kesusahan Ada satu orang laki-laki tuan-tuan Dia mengeluh kepada Ahnaf Ibn Qais Ahnaf Ibn Qais ini seorang ulama tabi'in apa murid pada Imam Umar eh, Sayyidina Umar bin Khattab dan lain-lain kata seorang laki-laki ni anak saudara Ahnaf bin Qais dia cakap satu hari wahai uh, pak cik saya ni hari uh, hari ini sakit gigi lah Ahnaf pura-pura tak nak dengar dia ulang balik pak cik gigi saya sakit lah hari ini sampai tiga kali dia ulang ucapan tersebut apa kata Ahnaf awal baru sakit gigi aja bising sangat tahu tak mata saya ni satu dah tak nampak lagi sejak 30 tahun lepas tak pernah saya cerita ke saya siapa dia ingat awak ingat saya masih boleh nampak lagi tak? 30 tahun saya ni tak boleh nampak. Tapi saya tak pernah mengeluh pun. Ini sifat apa namanya laki-laki pada zaman dulu tuan-tuan, laki-laki ya. Kalau bukan laki-laki kita suka mengeluh semua. Kita suka sebar apa namanya kesusahan kita kepada orang lain. Orang lain kita tengok kesusahan kita tulis kesusahan kita di Facebook, orang boleh bantu ke? Tak, dia cuma like saja tuan-tuan, like. Like tu pun tak selesaikan masalah kita. Aku akan lepaskan ikatanku kalau dia tak mengeluh, nanti dia akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu taala. Lalu aku akan menggantikan untuknya daging yang lebih baik daripada dagingnya, darah yang lebih baik daripada darahnya. Lalu dia akan memulakan amal yang baru. Orang yang tak mengeluh ketika tertimpa pesakit penyakit, apa yang dia buat Allah ganti dia luar dan dalam. Tubuh dia ganti dengan daging yang baru, darah yang baru. Dalam pun Allah ganti bersih daripada dosa-dosa semua. Justru coba kita untuk tidak apa namanya mengeluhkan perkara ini. Bukan bermakna Ustaz, kalau kita sakit tak payah pergi doktor kah? Sebab kalau doktor tanya, "Iyo sakit apa?" Saya jawab, "Sakit kepala." Itu kan mengeluh. Itu bukan mengeluh, Tuan-tuan. Mengeluh ini kalau Allah mengeluhlah untuk orang yang kita tak boleh buat apa-apa. Tapi kalau doktor, kita nak minta nasihat, betul tak? Justru ini bukan mengeluh. Kita sebutkan apa masalah agar dia boleh selesaikan masalah tersebut.